Cet petit objet empire tes ronflements sans que tu t'en rendes compte. Cette lumière bleue, elle bloque ta mélatonine, l'hormone qui t'aide à bien dormir. Résultat, ton cerveau il reste surexcité, impossible de vraiment te détendre. Donc ton sommeil il devient plus léger, tes muscles ils se relâchent mal. Et boum, tu ronfles encore plus fort. La solution est ultra simple. Pose ton téléphone 1 heure avant de dormir. Meilleur sommeil, moins de ronflements, c'est mathématique. Et toi, à quelle heure tu poses ton téléphone le soir? Dis-moi en commentaire.